Dari Rapibot lagu dipapanjang, cuma saketek pasan kabake Pak Karianai, ya. Baa caronyo ko awak salaku tuan rumah, salaku tuan alek, salaku panitia, iyo bana bamanuang sajo nampak di kami, manyumbang bagelah, ya. Dari Dazet, sarombongan duduak jo Mak Kuak, bitulun Da Panjang, Da Pendi jo kawan lagu dipapanjang. Kalau di Dazet ko, kalau bagurau ko, arato bak padi mudo, data bak padi masak. Asa lai tajalang, insya Allah nan Dazet ko tetap tibo, eh. Indak tagantuang sia-sia. Sadangkan si Rina ado dendang, kalau basilau je tu main. Baitu ka dalehnyo taruih. Oh, tu. Dari Pak Can 28, suruah duduak jo Mak Sabiapi, Mak Kari, sarombongan Da Muncak jo Mak Nai, lagu dipapanjang, manumpang juo kami jo lagu kamanakan ko. Tolong katik nan pakai jilbab kuniang ko sampai ka mano ko budianyo, Bara? Acara pemuda. Acara pemuda, Dazet katigo. Anak muda. Yang muda-muda. Dan juo dari panitia, selamat datang Pak Lurah. Ya, Pak Lurah boleh baca, bari maaf kami, di kami ndak tahu Pak tibo tadi. Salamaik bagabuang dan salamaik bacicipi hidangan dari panitia, dari Lapau Kasiak. Cuma numpang batanyo kabake Pak Lurah ciek, baa rasonyo teh talua Lapau Kasiak ko, Pak Lurah? Lai ndak paik rasonyo, lai ndak raso kasiaknyo di Lapau Kasiak namonyo, ya. Izin kabake Pak Lurah, kalau buliah mintak dipinto, atau mintak dijawek, ayo mintak disambuik, ya. Mangek. Batanyo kabake Pak Win, jengko dari mantan Pak Lurah, jaleh-jaleh batanyo satiok kawin dia. Pak mantan Pak Lurah ko atau Pak Lurah yang sadang aktif? Ya, acak jaleh-jaleh wak, ya. Sabab kalau nan tasabuik Pak Lurah ko nan pernah manjabat pun taraso di nyo saketek, ya. Bah, jadi tanggal 2 tu jadi dak? Lagi ndak tu ya. Sembarang hadiah lah dia. Hah? Samo dia kan? Hah? Dari Rapibot nan partamo pasan kabake Pak Karianai, alun juo mangarik lai, maluak di urang banyak ko, jauah-jauah urang banyak tibo ka lokasi awak, manyumbang ka dalam kotak. Pak Karianai bak ko masih talingo je babaok baru ya. Nan kaduo dari Pak Lurah, lagu dipapanjang Pak Lurah in ya. Pak Lurah jo Pak Babin. Dari Pak Lurah jo Pak Babin tambah 10 ton lai manumpang manjanja jo lagu niko. Sakali lai salamaik datang dan salamaik bakurang samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak dibak basisian, ndak diigau bateh. Kato bajawek jo basambuik kabake Pak Win, teh talua karya dari Lapau Kasiak ko sabana lamak rasonyo ya. Bak raso ka mancandu, bak raso ka maulang baliak kamari. Dari Pak Lurah. Dari Pak Lurah jo Pak Babin. Dari masih tambah 10 ton lai dari Pak Lurah sarato Pak Babin, tolong sampai ka mano kabunyiannyo jo lagu Suayan Balenggek ko, ndak lapeh panarikaan malam kini ko. Untuang tacandu lu kami, ya. Taruih. Waalaikumsalam. malalui Samudi Agak, tambah 15 ton lai lagu dipapanjang, tolong sampai kepada kabujainyo. Cuman sakiro diketahui, Mak Kari makonyo duduak tamanuang malam kini ko dek ulah teh talua alun jo tibo di meja liau lai. Kalau lah tibo teh talua tu, baru bangkik sumangek tu yo. Sasuai bana tu jo pasan dari Pak Din Sabatakon, dari Mak Kari, dan Ucak sato padan sarombongan Mak Nai, ado damenan di balakang jo Icen baitu pulo yo. Itu nan dicaliak-caliak dek Mak Kari Sabatakon, iko kan dek sawuak dek bacibia-cibia jo kaden dia. Ha? Pasan Pak Win kabake Pak Pirau, tolong jibi saketek kabake Pak Lurah Gulai Banca ko, ya. Anu katuju lagu di baliau, tolong tanyoan dia. Lanjut. Ya, Pak Pirau, tolong jibi Pak Lurah saketek, nan lai siri duduak jo Pak Babinsa tu, lagu nan katuju di baliau, ya. Tolong jibi saketek. Acara tambah dari Mak Kari, kamanakan den lai ado di siko si Win namonyo, ya. Lai jadi panitia tu manelek di siko, ya. Anan mamak angahnyo pun duduak sajo, cako den tak tabasai minum dek kamanakan tu, ya. Mari. Indak ada, lagu sadang banyak. Urang sadang rami pulo. Payah awak beko maagak-agak-i, lamo kalua lagu dah beko. Malam bisuak, malam bisuak, iyo, lai di Lapiak. Bisuak di Hitam. Siap, Maisa. Duo pasan, partamo ko dari Pak Agus, jo anggota polisi, jadi papanjang ka lagu niko, cuma pasan kabake Pak, mantan Pak RT 02, lah jago lalok, dia. Nan kaduo dari ayah sarato Mak Kari, sarombongan lagu dipapanjang ka lagu niko, tolong sampai ka mana kau janyo, tarik. Sia se diundang tu Uni. Lai nan murusuah ko di Mak Ana, Mak Kari ka dituju, dan Ucak Bitulo Suhu, sarombongan damenan sarato Icen dipapanjang ka lagu niko. Pasan kabake Da Panjang, panjang kalau ndak urang situjuah nan barendang, baa kok bamanuang bana nampak di Mak Kari. Op. Dari Uda Parmato, pasan kabake untuak Mak Ameh ka tujuah, kalau cuman ka manonton sajo, mambuek talingo pue sajo, Mak Ameh rancak pulang lai lamak lalok tibo di rumah, yo. Dari Icen pasan kabake apa? Dari Icen jo damenan, itu ndak mandanga kukuak ayam apa namo tu. Lah jaleh Da Panjang ko lah baraliah ka urang daleh tu ayam. Op. Kapa panjang? Kato bajawek kayo basambuik ko dari Da Panjang kabake Mak Kari sarombongan, ko indak bana si Yana ado di siko, ama ya anak ama Da Panjang kan ado di siko, bah. Kati mama sasuai ko ya. Hah? Dari Datuak Kuniang bajumlah malalui Samudi Agak, iyo, pasan kabake Da Pirau, oh, Pak Pirau ka diko juo, alun juo magarik Pak Pirau lai. Gili lah Pak Lurah tu stek dia. Taruih. pasan. Partamo ko dari Rambi Bot, pasan kabake untuak Pak Ridwan Bahri, alun juo magarik dek Pak Ridwan Bahri, lah jaleh wak tunganai alek, jaleh wak panitia, jaleh wak urang siko, yo. Iyo bana talingo anda se babawo kamari, yo. Nan kaduo ko dari Da Panjang, kan lah tadanga dek Pak Ridwan, kato bajawek jo basambuik indak Da Panjang langsuang nan mangecek tu doh, yo. Kok indak bana ado urang Situjuah, mama kan ado di siko, yo. Nan jaleh kalau model tu agak agiahnyo Da Panjang, kato bajawek dari Mak Kari Sarma Meja di Muko, basyukur juolah kito. Bakada? Kato bajawek jo basambuik ko dari Pak Ridwan Bahri, kan lah pintak sadiakan nak balagu ko, Rambi Bot lah, lah papanjang ka lagu ko, tando lai soto Pak Ridwan Bahri, anon Mak Ame ten baa lah kini ko, bamanuang sajo di situ yo. Iwan andak ado yo nan mandanga jo pulo nyo. Aduh, yo. Selamat jalan dari Datuk Kuniang. Selamat jalan, Pak Lurah, Pak Babin. Dari Datuk Kuniang, nampaknyo Pak Lurah sarato Pak Babin jo rombongan alah ka maninggakan tampek, izin pamit. Dulu baliau sarangka tengah dunsanak Satomi. Tantunyo dari kami salamaik jalan, Pak Lurah sarato Pak Babin, kami lapeh jo ati nan suci muko janiah. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan, yo. Cuma pasan dari Datuk Kuniang, Pak Lurah ndak ka basalam jo nak dendang dulu, yo. Jo tukang saluang, gila, jo nak dendang sajo, yo. Jadi, Mekjun. Yang tigo pasan, partamo dari Pak Lurah sarato Pak Babin kito baduo tambah 120 ribu lai. Sairiang jo lagu niko kami nak maurak langkah, salamaik baguno nan tingga, mudah-mudahan sukses acara ko dari awal sampai akhir. Maaf dari kami, dek kami dulu sarangka, tingga mandusanak Satomi, dek bisuak karajo lah mananti doh. Tarimo kasih Pak Lurah, Pak Babin, sarato Pak Katun kito jo rombongan, kami lapeh jo ati nan suci muko janiah dari jalan. Oke, lanjut. Selamat datang Kanda Armando Sandi, banyak. Bataruih tarang indah, Oi Bang Icen, oi, ndak sarupo Bang Icen, nan jo urang sulik, oi, urang sulik, dek Yalah, kito tinggalkan ka sayang lagi, jalan dulu kita papanjang. Tibo situ, Bang, dak ado. Cuman kato bajawek pado Rijan sarato Daminan rombongan meja balakang. Oh ya, nan awak jo urang sadiki dak ado, awak tautang di namo sadinyo. Daminan tu bae. Anak mami, anak mami. Dia jujur, jujur. Tambah 50 ribu lai ko dari Pak Agus, sairiang jo lagu niko izin pamit, duko jangko nan tibo, salamaik guru nan tingga, maaf ka di muluik tarompek, kato tadorong, doa dari Pak Agus, sarato kito nan basamo, mudah-mudahan acara ko sukses dari awal sampai akhir, amin ya rabbal alamin. Ya Pak Agus, terima kasih banyak, hati-hati di jalan. Kito gelek berikik 50 ribu kandak dari Pak Son, lagu Bakandaan Karatok Pasaman. Cuma pasan kabake Pak Wen bajaket merah, baa kok tamano bana mancaliak tukang dendang nan kamek tu ko Pak Wen dia. Dari Pak Son ka lagunyo, dari Pak Son lagunyo Ratok Pasaman, kateh lo Pak Son jo lagu.